Soba, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah atau DPRD Kabupaten Ngawi mengusulkan perbaikan atap SDN 3 Grudo. Pihaknya mendesak segera dilakukan perbaikan terhadap plafon yang ambrol di SDN 3 Grudo yang telah meresahkan siswa dan guru setempat. Kerusakan atap yang terjadi sejak tahun 2022 ini semakin parah dengan sejumlah ruang kelas yang nyaris roboh dan membahayakan keselamatan. Ketua DPRD Kabupaten Ngawi, Yuwono Kartiko, menyampaikan keprihatinannya atas kondisi ini. King, sapaan akrabnya, mendesak pemerintah daerah untuk segera melakukan perbaikan melalui revisi anggaran pendapatan dan belanja daerah atau APBD agar tidak ada lagi resiko yang membahayakan keselamatan siswa dan guru. SDN Grudo 3 itu kan parah ya, plafonnya seperti sampai diganjal-ganjal kayu itu. Untuk memperbaiki itu, ada beberapa skema yang bisa diintervensi oleh anggaran. Bisa kepala sekolah nanti mengisi dapodik yang baru didampingi oleh bidang Dikdas, diisi, diusulkan. Nah, tapi ini butuh waktu di tahun yang akan datang perbaikan. Kalau lewat PABBD juga bisa dengan anggaran daerah tentunya, tapi kita juga menunggu penjadwalan PABBD ini yang mungkin Agustus. Kerusakan atap kelas yang parah tersebut telah membuat pihak sekolah SDN 3 Grudo terpaksa memindahkan kegiatan belajar mengajar ke ruang perpustakaan dan masjid setempat. Hal ini dilakukan untuk menjamin keselamatan siswa, mengingat adanya tiang kayu penyangga yang dipasang sebagai langkah sementara untuk menahan atap yang hampir runtuh. Menurut saya karena ini sesuatu yang urgen, penting, ini kan ada Inpres nomor 1 2025 yang memerintahkan kita daerah itu untuk mengevaluasi, mengkoreksi, kemudian menyusun APBD baru. Nah, harapan saya di sini kalau melihat kerusakan SDN Grudo 3 yang parah itu bisa menjadi satu prioritas yang bisa nanti dimasukkan di APBD yang telah direvisi nanti berdasarkan Inpres nomor 1 tahun 2025 tadi. Ini tolong diprioritaskan, dianggarkan di pemeliharaannya. Karena kalau lewat BOS itu juga kan terbatas kemampuannya. Maka ini memang harus intervensinya pakai anggaran daerah. DPRD Ngawi berharap agar pihak terkait segera merespon dengan cepat dan memberikan solusi konkret untuk perbaikan bangunan sekolah. Mereka menegaskan bahwa keselamatan siswa adalah prioritas utama dan perbaikan sekolah harus menjadi fokus dalam APBD mendatang.